Pusti ju. Pusti ju. Nepoznato dvorište, pas laje, vidiš šta je narav. Nepoznato dvorište, nepoznati psi. Evo kako Blue bez straha istražuje. Evo. Viš ti kako on jeba, kako on zajeban ove crve, evo jebote. Ne bi, oni samo bi... Ne boj se. Nesto! Tišina! Omiš me, imam dva... Ajde Blue, trgaj ih, ajde. Preko ograde i podavi to. Znaš šta ti reći? To mogu zahvaliti tebi što su oni zdravi. Jel' tako? Ozbiljno ti kažem. Eto. Ma da, danas smo išli malo u šetnju gore. Jeste, a? Znaš ono gdje onaj, kak se zove... Šumac Riborov, šta? Ma ne mogu ja tam. Ma ovdje gdje je ovaj pokojni Kepi, onda pusti se malo u livadu pa se vrati i ono je raskrčeno, znaš. I tako jedno sat vremena, znaš, tamo vamo i ja zadovoljna. I de sačke pa ću ti dati tu rakiju što imam, što stalno hoću da ti dam od orasa. Evo, gdje ću ja sad sa rakijom bogati? A je lijepa, znaš šta ne urekla se. Lijepo to, bebač, dođi, bebica, dođi, beba, dođi beba meni, ma dođi. Evo. Pazi Ante, da te ne ujede. Aha. Vidiš, tako je. Rekao, ovo je nešto poput indoor raptora. Da stiže i drugi. Ajmo Blue.